Le marché de Dolisie, construit dans le cadre des projets de la municipalisation accélérée, a été mis en service en 2011. Ce marché dispose de 1176 étals, dont 875 au rez-de-chaussée, destinés à l'alimentation, et 301 à l'étage, avec cinq secteurs de produits non salissants, tels que l'habillement, les produits de beauté, les chaussures, les plastiques et le secteur hi-fi désignant l'électroménager. En effet, les vendeurs du marché central au grand marché ont déserté depuis l'avènement de la pandémie du coronavirus l'étage de ce joyau architectural qui a été vidé par bon nombre de ses occupants avec leurs marchandises. Kota na zandu ya, depuis bafungula zandu ya. Mu zaba réalité ya zandu ya. Président muntu tunga zandu ya, yandi ke ve zoba. Yandi ke ve zoba, yandi tunga zandu ya, sa beto vanda na ba conditions ya bien, beto tekisa na ba conditions ya bien. Si mvulu noka, beto le mouiller ve, babima beto le beba ve. Si poussière vanda, babima beto le vanda ve na poussière. Mais bawu ba me zolaka kutekisa na nganda. Population zola kutekisa kaka na nganda, samu na inki? Ba kota na kati, ba tekisa na kati, yandi zola kutekisa na marché moderne. Yandi kwenda ya yandi na bazandu yina yandi ke tala que ya ke ya kulunga na yandi. Yandi ke zola kutekisa na kati na grand marché. Yandi kota na kati. Zandu ya ke na bayina ke commander kiau. Ba réalité ya zandu ya ba zaba yawu. Mais beno poser ba question na bawu, beno zonza na bawu, inki bazandu yango me kumaka ba côté mingi. Ba ke tekisa na nganda, ba ke tekisa na kati kwa. No, mu ke lendi basika na nganda ve, nganda ke na torture. Na l'heure ya mvula, na ntangu, en tout cas, mu ke lenda mu na nganda ve. En tout cas, mu sa bikala kaka na kati ya zandu awa. Il y a suffisamment de place dans le marché, mais il y a un problème de clientèle qui se passe. Souvent, pour ceux qui sont à l'étage, ça, il n'y a pas vraiment, en tout cas, une clientèle qui pourrait peut-être donner de la joie à tout le monde. À mon humble avis, je me dis, il faut d'abord, un, demander à ces vendeurs de regagner l'intérieur du marché, de un, et d'avoir un bon meneur au marché central qui doit mettre de l'ordre et de la discipline. C'est la meilleure solution. Ils ont investi la rue de la façade à même le sol au motif qu'ils sont victimes de la concurrence déloyale des vendeurs des mêmes produits au rez-de-chaussée et aux alentours immédiats dudit marché. Beto me kangama na nganda ya pamba ve. Bubu yayi beto na kota na kati ya inzo yina. Depuis beto kota, depuis l'an 2011. Mais babima beto ke tula na zulu ya table, babima ke na kutala beto. Beto si beto basika na nganda, beto tala mwa mbongo. Mais si beto kota na kutekisa kuna, ata kima mosi na économie ya beto ke kubwa. Ni yina beto ke mbote, beto préfère beto vanda beto na nganda par rapport na kati. Parce que na nganda beto ke futala mwa bien, mwa mbongo ke talana. Mais si na kati kuna beto ke tala babima, babima ke marcher ve. Cette situation crée un manque à gagner d'1 535 000 francs CFA par mois à ladite mairie au chapitre des droits de place recouverts sur les 301 tables à l'étage de ce marché. Le central de Dolisie, nous tous, nous le déplorons. Parce que, au fait, c'est une très bonne infrastructure, mais malheureusement, qui n'est pas gérée par le Congolais, par le Dolisien. Vous l'avez constaté comme moi, que les tables du grand marché sont quasiment vides. Et les gens préfèrent vendre à même le sol. On en a tant parlé, tant parlé. C'est vrai qu'ils ont profité de la Covid-19, mais entre-temps, le comité du marché a pris certaines dispositions pour déguerpir ces gens qui les intègrent le marché. Mais jusque-là, ils sont restés récidives. Chaque occupant loue habituellement l'étal à 3500 francs par mois, conformément à la délibération adoptée et appliquée par la municipalité en la matière. Mais les étals de nos jours sont quasiment désertés et vidés. Zandu ya il faut kutala ba chef ya zandu. Ni ba chef ya zandu me kusala muvunzi que zandu vanda na nganda. Comment? Mais na kati ya ba chef ya zandu, ba me tala que non, il faut kutala ba chef ya comité du marché. Parce que ni bawu ke diriger zandu, a façon zandu me kuma, bakaka ke na nganda, bakaka ke na ngati. Maintenant, ya me kuma kubaka ba billet ya bawu na nganda, beto kwaku, ba ke bakisa ba billet, mais beto kwaku, ba client ke vanda ndambu, kuna zandu nyonso, population nyonso kaka na balabala. Donc, faut kutala, la mairie, si la mairie ke na kati ya diambu, parce que beto ndima ve que non, Que a façon beno ke diviser zandu sans que non, beno ke imposer na yawu. Nombre de vendeurs occupent totalement les alentours, faisant ainsi obstruction à la circulation routière des personnes et de leurs biens. Ils y sont descendus parce qu'ils ne sont pas d'accord avec les procédures utilisées par les autorités municipales qui, selon eux, ont autorisé d'autres vendeurs de même variété de produits que ceux qui ont été officiellement affectés à l'étage de vendre aux alentours. Les tables sont vides. La personne vient pour faire ce qu'ils sont bons à faire. Et qu'est-ce que nous devons faire ? C'est d'interpeller les autorités, qu'ils puissent connaître que non, le marché, c'est un marché moderne. C'est un bijou qu'on nous avait donné. Et nous devons respecter ce bijou-là. Et ce bijou-là doit être comme toi et moi. Nous devons respecter ce bijou-là. Comment faire pour respecter ce bijou ? Mais pour respecter ce bijou-là, je demande aux autorités de prendre la mise en garde. Tout ce qui était en haut, qui sont devenus maintenant en bas, de le faire monter en haut. Ta na nganda parce que beto ke zwa ve ba place na kati. Et puis na bazandu même ya nene na ba Brazzaville, toujours entrée ya zandu ke vandaka na mwa ba table. Beto vanda vrai paquet awa. Le bureau ya zandu, ba descendeke, ba katula nyonso bayina vanda kwaku, ba bika beto awa. Maintenant ni bampangi ya beto ya ke zola ve beto kota. Ba ke zola, la ba zola beto kota. Beto me zonza, beto na ba ke nwana ba bima awa na ba camion. Beto lendi kwenda ve tama na kati, beto ke ve aussi na ba place kuna. Soit ba, il faut beto kwenda na kati kuna. Mais na kati kuna, la ba bima ke kwiza, beto ke banda kuzwa ba bima. Wa façon, beto ke nwanina beto nyonso ba bima ya na ba camion, beto nyonso ke tekisa ba bima ya bwala. Wapi l'heure nge ke za, awa l'heure camion ke na kwiza nge ke na tala. Façon ba ke na disu na nganda. Camion me kwiza me basika. Maintenant si ba me fidisa beto na kati kuna, beto ke zaba façon camion me kota. Ve raison que non, beto bantu ya nganda me bebisa zandu. Po déjà au un bubu yayi, na kati beto ke entrer comme si ba payi-payi. Na kati beto me manga ve, mais ba sala emplacement ni mbi. Ba divers, ba me tula yawu, ya bima ba divers na zulu. Façon dipapa, bubwa kulwata, mwa ba bima ya kidi-kidi, ba me tula na zulu. Bon, bubu yayi kiboba exemple ke fatigué. Yandi lendi zwa ve courage ya kumonter na zulu, na kwenda sumba dipapa. Mais déjà entourage na insi awa nge ke tala ba wari me tula ba mapapa bubu. Bon, inki diaka empêcher yandi que yandi baka façon que non, bon, bika mu monter na zulu ya étage, mu kwenda sosa dipapa ou bien sandale. Étant que na insi awa ya kele. Nge ke banda suka tii kokila, kima ke ve. Mais mwa ke manisa, bantu ya la mairie, au droit de balayage, droit de table, 6000. Bantu ya droit de place ke luta 200. Bantu ya balayage ke luta 50. Bon, nyonso yina, ya ke na surcharger, beto ke ba père de famille, bisalu ke ve. Bisalu ke ve na bwala. Beto ke se débrouiller ni yawu. Au lieu que beto kwenda vanda ba pagaille ba inki. Nzambi pesa maboko na makulu ya kulunga. Donc, mu ke vient faire vivre famille ni awa. Au lieu que mu monter na zulu. Nge lenda vanda na mwa capital ya nge parfois mwa 100 000. Mais nge ke na tekisa ve. Bon, mwa kima nge me tula parfois na inzo ya ke sosa que non fin du mois nge futa inzo. L'école ya bana, ba mambu paquet. Mais na zulu kuna côté nge me monter nge na kutekisa ve. Tu vois pas que non, ni vie ya nge nge na kwenda vutuka à zéro. Face à l'entrée principale du marché moderne, moyennant 5 000 francs d'avance ou 15 000 francs comme droit annuel d'occupation du domaine public. On est tous conscients que nous occupons vraiment un domaine public, puisque le marché a été construit pour que toute personne soit dans le marché. Mais si nous venons ici, nous sommes vraiment très conscients que c'est un domaine public. En tout cas, on ne pouvait pas occuper un domaine public sans peut-être payer des droits. On est tous contraints de payer les droits. La mairie, les dépôts, les gardiens qui sont avec nous, nous payons. C'est pas d'une manière gratuite que nous sommes ici. Cette réaction va se passer par rapport à ce que nous venons de présenter, que si les produits alimentaires pouvaient être en haut là-bas et les produits comme les plastiques et d'autres, les habits en bas, en tout cas, ça là, on pourrait peut-être subir un changement. À mon avis, je le dis bien que la population, elle, c'est elle qui a décidé de venir vendre à même le sol. Sans autorisation. Bon, il n'y a pas d'autorisation, on va bien voir. Cette autorisation a généré un marché parallèle qui s'est agrandi à cette façade principale, réduisant la cadence des visiteurs et des acheteurs à l'étage. Ke ti nga na raison parce que basalaki zando oyo eyaki, eya monument te. Basali zando oyo mpo na bato bateka na kati ya zando, mpo na libanda te. Nga namoni ke baninga bakeli, basala na raison, navandi awa libanda. libanda maladi ezali, libanda moi ezopesa maladi, ezobebisa nzoto yango ya bon te. Ngai nakovanda kaka na kati, parce que zando batongi biso yango mpo na tovanda na kati toteka. Yango wana naza awa mpo na koteka. Est-ce que vraiment, de temps en temps, ozoyamba mwa ba clients? Mwa ba clients bango bayebi ke basalaki eza mpo na bato bateka. Toujours baza na idée ya bato ya libanda, mais baza mpe na idée toujours ke na kati mpe bato bazali. Bato bayaka na bango moko moko. Le marché est bien construit, mais le marché, le problème que les gens n'ont pas fidèles. Aujourd'hui, ils sont là, demain, ils sont ailleurs. Bon, parce que même le marché d'en bas, maximum, tous ceux qui sont là-bas n'ont pas d'ici. Plusieurs quittent ailleurs pour venir nous gaspiller des marchés. Bon, moi, je suis ici depuis 2012. Bon, parfois, il y en a un peu, parfois, il y a même rien. Mais on supporte toujours de soutenir le marché pour que le marché aille. Sinon, si c'est le problème des gens là, beaucoup de gens qui sont en bas, ils n'ont pas dans cette marché. Mais pourquoi vous ne décidez pas de descendre comme les autres ? Bon, moi, je ne décide pas de descendre parce que pour installer ça là en bas, parfois il y a la pluie, parfois il y a le vent. Bon, je trouve pas ça normal. Donc, je préfère d'être ici. Comment ça y est, je me débrouille ici. Si maintenant Dieu fait, ça change, ça change. C'est toujours comme ça. Le marché de Dolisie, connu depuis des lustres, donne des avantages à ses occupants dans le placement des marchandises à leur étal le soir après la vente, connaît un relâchement sécuritaire grave avec le vol qui est désormais perpétré par les bandits de grand chemin, disons-le, les voleurs qui rôdent chaque soir. Personnellement, je trouve que c'est un bon système parce que les vendeurs ne peuvent plus de temps en temps transporter la marchandise amenée dans leur maison. Et ce système-là, il est normal parce que je trouve qu'il y a des gardiens. Et tel qu'à Pointe-Noire, au fond Tié-Tié, les vendeurs ne prennent plus leur marchandise pour amener dans leur maison. Ils gardent ça au marché, ils couvrent ça et le matin, ils viennent directement pour faire la vente. Bon, s'il y a le vol, donc là, il faut accuser les gardiens. Parce que je trouve anormal qu'un voleur d'ailleurs, alors que les gardiens sont là. Bon, lesquels peuvent voler si ce n'est pas les gardiens ? S'il y a un système de gardiennage, on a vu d'abord la sécurité du marché pour placer ces gardiens-là. Et du coup, quand on constate qu'il y a le vol, personnellement, je ne peux accuser que les gardiens. Système, mais il y a des gens qui dorment ici, il y a des gardiens ici qui surveillent des marchandises des gens. Comme ça passe ici la nuit, ils viennent encore et cassent les tables des gens pour voler les marchandises. C'était d'abord normal, mais ce moment-là, ça devient difficile pour garder encore les marchandises. C'est la sécurité, c'est les gens de sécurité là qui font des choses là. Les gens de la sécurité, parce que c'est eux qui gardent ici la nuit. C'est eux qui restent ici avec des policiers, mais il y a des voleurs qui entrent. Comment ? Ça ne peut pas se passer comme ça. C'est leur jeu qu'ils font. Marché ya beto kele yawu bien, na kutala kwandi ke bien. Bon, problème ke kaka awa ba gardien ba ke fioti. Ba beto, babima façon tu ke bumba na kati ya ba coffre awa, ko ba gardien ba ke fioti. Babima ba ke laba beto mingi. Na kutala grand marché ke nene. Mais ba gardien ba ke kaka zole. Ba gardien ngandi ba vanda bawu mingi, mais ko kufuta malonga bawu ya vanda ve, ba gardien surtout ba manisa bawu na kukwenda na kati ya grand marché, ba gardien ba bikana kaka zole. Sécurité ya bien na kati ya zandu awa bien awa, ikele ve. Beto babima kulaba na ba kulaba awa, ba sac ya ba avocat ba ke laba beto, ba makonde, ba sac, ba nguba, babima mingi awa, ba ke laba beto na kati ya zandu awa. Samu na inki? Ba gardien ba ke fioti. Awa ke problème, faut ba ajouter ba gardien na kati ya zandu awa. Donc problème kele ya ke ni ya wena. Ke l'État. Si beno me futa l'État, ba ke futa ba gardien. Ba ke futa ba gardien. Donc, beno muntu ke kufutaka ve na l'État. Beto ke futa ba mbongo ya beto ya ba table, beto ke futa ba billet ya beto correctement. Mais ni l'État muntu ke na droit ya kufuta ba gardien. Mais ko l'État ke futa ba gardien ve, donc bon, nge na tala ke ba ke négliger ke neti mwa contrôle ya bien vanda na kati ya zandu na beto ya bima beto awa, ikele ve. Munu ba yiba munu ata cinq fois. Ba sac ya ba avocat, ba régime ya ba makonde, ba sac ya ba nguba, ya kwenda munu awa. Banana ya munu awa, ba caisse ya banana ba sala ba munu awa. En tout cas, babima mingi ya kwenda na munu, na bampangi ya nkaka si na kati ya zandu awa. Ba ke futa ve. Ba ke futa ve, ke kwendaka perdu. Beto ke kwenda na directeur ya beto ya zandu. So beto kwenda expliquer ntangu me laba bima, en tout cas, yandi ke zonza que mambu yina ya me tala ve yandi. Donc, problème ke kuna ni yawu yina, papa. Le comité du marché vient seulement avec un cahier pour regarder là où on a volé. C'est tout. Juste le constat. C'est ça. Il n'y a pas de... Il y a pas de, non, il n'y a rien. Donc celui qu'on a volé perd son... Perd son marchandise. Il est là devant vous. Les animateurs du marché ne font pas convenablement leur boulot. C'est une responsabilité qui incombe au directeur du marché. Après le vol, les gens se plaignent. Mais lorsqu'ils se plaignent, c'est à la mairie de régler ce problème. Or, la mairie n'a jamais réglé. Mais la mairie va régler comment ? C'est difficile. Moi, je dis que ça n'a jamais trouvé de solution. Cette situation qui s'ajoute au nombre de maux que connaît ce marché laisse dubitatifs beaucoup de vendeurs qui demandent le renforcement de l'appareil sécuritaire amoindri de nos jours. Regardez un grand marché comme le marché central de Ndulisi. Deux gardiens. Est-ce que le maire est censé de tout connaître ? Non, c'est vous qui êtes l'animateur du marché. C'est vous qui connaissez tous les compartiments du marché. La situation. C'est vous qui devrez faire la demande. Ah, par rapport, vraiment, il y a trop du vol au marché central. Nous n'avons que deux gardiens la journée, deux gardiens la nuit. C'est insignifiant. Et le maire, avec son staff, regardera quelle solution apporter à ce point-là. Mais quand vous ne le faites pas, et le vol est perpétré, ben, ce n'est pas la faute du maire. C'est vrai, il y a eu cette affaire de la loi gouvernementale qui demandait la suppression, la diminution des prestataires. Donc, la mairie était obligée de remercier certains et garder seulement le minimum. Mais au moins que cela ne tienne. Il faut regarder d'abord la valeur de la chose. Le marché, deux gardiens, mais au moment où le vol se passe de l'autre côté du marché, de l'avenue là-bas. Mais ici, c'est vide. Au moment où les deux sont ici, là-bas, c'est vide. Au moment où ils sont là-bas, ici, c'est vide. Et automatiquement, les voleurs, eux, ils font l'étude du milieu. Ils les étudient, ils voient les mouvements des gardiens et ils font ce qu'ils peuvent faire. Non, alors là, c'est impossible. C'est un grand marché. Au niveau de Dolisie, il faut placer au moins plus de 12. Plus de 12. Parce que nous savons, hein, notre pays, il y a l'insécurité. Quand on parle des bébés noirs, bon, deux gardiens. Les bébés noirs, ils sont des groupes. Ils peuvent venir agresser deux gardiens. Bon, ils ont quelle force ? Il n'y a pas la possibilité avec deux gardiens, ça peut pas aller, ça peut pas aller. Donc, ils ont quel outil de défense aussi ? Voilà, il y a un problème d'outil aussi. S'il n'y a pas un outillage de sécurité, eh ben, la personne elle-même, vous êtes là, même si vous êtes un bidoka, vous ne pouvez pas combattre 10, 20 personnes. Donc, il faudrait qu'on leur donne les outils de travail et équiper aussi ces gardiens-là. Quand j'entends dire qu'il y a deux gardiens seulement, et du coup, s'ils sont de ce côté, les voleurs peuvent rentrer de l'autre côté. Et du coup, ils peuvent pas opérer les miracles. Ils sont pas des magiciens, ils sont pas des Jésus. Parce que Jésus qui connaissait tout, qui voyait tout. Je demande aux autorités qu'ils renforcent ces gardiens-là, qu'ils les recrutent. Il y a des jeunes chômeurs. S'ils peuvent recruter d'autres jeunes pour renforcer les premiers qui sont dans le marché, il y aura la sécurité à Dolisie. Mais s'ils ne renforcent pas ces deux gardiens-là, ça va toujours continuer. Le marché est devenu un dépotoir des excréments à tout bout du champ. Masuba na matufi awa, mokolo mosusu balingaki babeta nga même awa. Ntango tozalaki biso tu awa, bato bazalaki kosuba te. Mais bato bakomi koya kosuba, koya konena, parce que bamoni ke bato baza lisusu te, bato nyonso bakiti, yango wana bakomisi zando cabinet. Même bato baki likolo awa, bango mpe moto bamataka likolo awa mpona baya konena, baya kosuba. Ta balayage babalayeke kaka du coup côté oyo bato baya liboso, mais na nsima kuna, bango babalayeke kuna te. Olobi nini na papa Ghislain Ngimbi Makosso, maire ya mboka oyo? Ah, Biso tozosenga kaka na papa abongisa makambo ya zando oyo. Bato baza na se, azongisa bango likolo, pour que zando oyo papa mokonzi atongaki yango mpo na bato bateka na kati. Alobi souffrance libanda te bato bazala, mais bato bazoboya lisusu zando babima libanda. Azongisa bango tout na kati. Biso tout tovanda, basalaki zando mpo na bato bavanda na kati. C'est pas bato bavanda na libanda te. Azongisa bato na kati. Ni wana ekosala biso esengo. Pipi avec le caca, parfois moi-même on m'a giflé ici à cause de pipi. Pourquoi ? Parce que je l'avais dit qu'il faut pas pisser là. Il retourne vers moi, il me gifle. Bon, je sais pas pourquoi il a fait ça. Et vous êtes allé vous plaindre ? Mais je peux pas aller me plaindre parce que ici il y a personne, de un. De deux, je peux pas laisser mes choses pour aller à la police. Je trouve encore on m'a volé, je vois que c'est une perte. Donc je préfère de la laisser partir. Vous courez le risque de tomber malade comme ça, bon, avec les odeurs nauséabondes. On va faire comment, papa ? Il n'y a pas là une autre solution qu'on peut faire pour que ça aille. On n'a que de plaindre lui qu'on voit, on lui dit, pour que le marché se tienne. Même le directeur de SNE, il était venu là. Bon, je l'avais causé de ces choses. Je dis, ah, le marché, on met le pipi partout. Peut-être que vous aussi, si vous pouvez dire un peu de cela. Bon, c'est là maintenant, lui aussi, il dit, il est allé voir, il y a de telles personnes et telles personnes. Bon, parfois, ils ont venu encore filmer le marché. Bon, dans ce cas, après encore, c'est continuer encore. Alors, votre appel à l'endroit de l'autorité municipale ? Bon, moi, mon appel, c'est de soutenir d'abord le marché, d'appeler tout le monde de venir dans le marché pour que le marché aille. S'il y a les gens, on ne peut pas faire des choses. Si tu vois qu'on fait le caca, on fait le pipi dans le domaine, c'est parce qu'il n'y a personne. Mais le marché est sécurisé, non ? Ouais, le marché est sécurisé, mais le marché, le sécurisé de marché, c'est comme ce n'est pas sécurisé. Parce qu'un quelqu'un qui est assis là-bas et que lui qui pisse là, est-ce que ça c'est sécurisé ? Bon, on ne peut pas dire que ça n'est pas sécurisé comme ils sont là. Donc, la sécurité n'est pas totale. La sécurité n'est pas totale ? Non, la sécurité n'est pas totale. Est-ce qu'il y a suffisamment d'agents de sécurité ? Bon, avant, il y avait beaucoup de gens. Mais pour le moment, il y a seulement deux personnes que moi je vois, ils sont en train de tourner dans le marché. Bon, le marché aussi est grand au niveau de cette personne. Ah, le marché est grand. Parfois, il est en bas. Bon, lui qui fait pipi en haut, est-ce que lui, il peut gérer ça ? Non. Bon, parfois, il est en haut. Lui qui fait pipi en bas, est-ce qu'il peut gérer ça ? Donc, c'est de renforcer des éléments qui peuvent venir soutenir le marché et que de chasser tout le monde qui n'ont pas de boutique de venir vendre dans cette marché pour que on voit les gens, il y a des choses, on va avoir peur de faire ça. Pensez-vous qu'il faut déguerpir ceux qui ont occupé le domaine public dehors ? Bon, avant, il y avait les gens, tout là, il n'y avait pas le pipi. Parce que moi, je te dis, non, depuis 2012, je suis là. Ça fait 9 ans maintenant. Est-ce qu'il faut enlever, faire rentrer ceux qui sont dehors, à l'intérieur ? Mais oui, il faut les rentrer. Parce que c'est eux aussi qui va faire que il y a des gens, quand ils viennent faire, il y a des conneries, comme ils voient les gens, ils vont avoir peur de le faire. Mais si maintenant il n'y a personne, toi tu montes, tu veux faire le pipi, tu vas faire. De l'insalubrité vraiment incalculable. Les matières fécales, de la saleté dans tous les couloirs. Et il y a une odeur nauséabonde qui, au fait, ne permet pas, hein, à l'humain de humer ça tous les jours. Et ça rend malade. Ça peut même provoquer la Covid en question. Vous êtes conscient ? Je suis conscient. J'en suis conscient parce que nous vivons ça. Mais cela doit émaner du chef du marché. Le maire est loin. Il a nommé des gens. Ce sont ces gens-là qui sont les principaux animateurs de la bonne vie du marché. Mais lorsqu'ils ne le font pas, le maire est loin. Le comité du marché ayant pris des initiatives inhérentes à la réintégration des vendeurs à l'intérieur du marché sont souvent confrontés au retour immédiat de ces vendeurs au niveau des avenues qui juxtaposent le marché. Pa bapasi ya beto ke ngolo. Na miniti yayi, zandu ke dia ve. Zandu ke dia ve. Zandu vwanda beto nyonso ke na kati, babimi ke marché. Mawa depuis zandu kuma na ngandu. Zandu me kumika na ngandu. Beto kwaku kwendaka na 1000 francs, 2000. Si nge tekisi 10 000 na journée, nge me tala nzala. La responsabilité liée au bon fonctionnement de ce marché moderne est la tâche de la mairie de Dolisie pour faire des mains et des pieds afin que l'ordre soit établi. Je ne sais pas si la population qui veut vendre à même le sol, les femmes surtout, est-ce que c'est la faute de la mairie ou c'est la faute de ces vendeuses qui vendent par sol. Ça, c'est un point capital. Maintenant, à bien voir les femmes ou les hommes qui veulent vendre à même le sol, bon, ce n'est pas demandé. Ce n'est pas la mairie qui leur a autorisé. Car en fait, le grand bâtiment a été travaillé, perfectionné pour les vendeurs des aliments alimentaires, toutes sortes des aliments. Mais ce n'est pas à vous et moi qui pouvons peut-être donner le mot d'ordre à ces gens qui ne veulent pas obtempérer la loi de l'État. Mais c'est à lui-même, le maire, de venir installer l'ordre public. À bien voir les choses, si la mairie devait surveiller et mettre encore, comme avant, la police à l'appui, et ils ne devraient plus vendre ici. Avant, c'était ça. On ne voyait pas les gens vendre à même le sol. La largesse des dirigeants de ce marché est constatée et les défaillances sont nombreuses. Un atout négligent sur toute la ligne, ce qui cause cette situation de non-gérance de ce marché par les ayants droit. Les institutions valent leurs animateurs. Le comité du marché, aujourd'hui, je peux dire qu'il y a comme une petite largesse. Qu'en est-il des occupants ou vendeurs ayant déserté leur étal pour être en première ligne des clients, vu que d'autres vendeurs manquent des étals et occupent l'extérieur du marché ? Beto me ndima beto. Place yina ke vide na kati kuna, ba ke baka, ba ke na ba table. En dehors ba table, me baka dia ba place kaka. Yina ba ke futa, mais parce que mosi ke, ba ke kuna ba kaka ke occuper même cinq, quatre tables, ba ke futaka place mosi. Ba libérer beto ba place libre yina, beto kotisa ba table beto, beto ke kota beto. Beto mosi ke tala, beto ke la, beto ke tekisaka wana. Ba me zonza na kati que ba table vide ke paquet. Ba table vide ke paquet, yina ba ke na zonza na kati. Côté ba ke na tekisa, ya kele. Mais ba me occuper muntu mosi même quatre, cinq. Yandi me tanda ba bima kaka ya muntu mosi. Kufuta table mosi. Aussi, ce marché accuse un déficit criard d'éclairage à tous les niveaux, où de nombreuses ampoules sont grillées et qui sont rarement remplacées par les services habilités de la municipalité de la capitale de l'or vert. En somme, la crise financière qui sévit au grand marché de Dolisie aurait pu faire réfléchir les autorités à rentabiliser ce secteur à bon escient. Ce désordre qui est organisé occasionne la grogne et la contestation des contribuables, met en partie mal à la mobilisation des ressources locales qui renforcerait la dotation générale pour résoudre les problèmes de la communauté. Succès de merde, à vrai dire, tokoma mal vu. Rappeur talentueux na kati ya mboka, y a pas de belle vie. Que se passe-t-il dans ce bled ? C'est la poisse ou quoi ? Laissez-moi libérer mon gospel avant epasuka. Tu veux le buzz, attends, vas-y tente ta chance. En attendant que tu te retrouves dans le trou de Satan. Ok, ok, bana mère, tolamuka. Nous voulons tous le développement et non bantu kufwa. 242, ma terre, il est béni. Pétrole, forêt, à vrai dire, c'est la terre promise. Demande à Toussaint Louverture ou bien à Papissou, le chemin d'avenir nous concerne tous, soyons unis. Eh, maman, t'inquiète pas, ton fils n'aura pas de bêtises. Je fais la fierté de mon bled, oui, demande à Maoki. Je passe le message au père, au mère et au fils. Je rappe en français, kituba, le lingala aussi. On me dit, tu continues ainsi, on te garantit la mort, je réponds. Mufwa déjà, je dis ce que je vois, je chante ce que je vis en fait. Sans ça, la diaspora ne saura jamais ce qui se passe dans ce putain de bled.